Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Hmoob Asia dab neeg rov muaj sij hawm muaj caij muaj nyoog tuaj tham dab neeg tsim txoj kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum tshooj YouTube Hmoob Asia dab neeg ntawm no. Ntau xyoo los mus lawm uas huab tais Suav lawv yeej nug yeej xwj tsis tau hais tias tus neeg uas tuaj tua tus Vaam Xuj Tshauv no yog leej twg li. Txij li thaum leem tuaj muab Vaam Xuj Tshauv tua tuag lawm, ces huab tais Suav lawv yeej chim thiab yeej npau taws kawg nkaus li, vim yog hais tias tus Vaam Xuj Tshauv no yog huab tais Suav lawv ib tug qub thawj tub rog uas yeej ua tau hauj lwm zoo kawg nkaus li. Nws tau coj ntau pab ntau pawg cov tub rog Suav no tuaj raws tua Hmoob, ua rau Hmoob tuag lawm tu noob rho los yog hais tias ua rau Hmoob ntshai kawg nkaus li, Hmoob thiaj li khiav tawm hauv teb chaws Suav tag mus lawm. Tiam sis ua li cas nyob nyob ho muaj ib tug Hmoob tuaj qhov twg tuaj muab tus Vaam Xuj Tshauv no tua tuag lawm. Lawv yeej xwj thiab nug los tau ntau xyoo yeej tsis muaj leej twg paub. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub, muaj ib tug tub qhe nyob rau hauv yawg Mev Txwm lawv lub vaj loog, nws thiaj li tau tham tawm hais tias tus Hmoob uas tuaj tua yawg Mev Txwm thiab Tsaub Wem nrog rau Vaam Xuj Tshauv los yog Lis Theeb Txuj ib tug mej zeej kawm los yog ib tug tub kawm txuj ci tais taw tuaj muab Vaam Xuj Tshauv lawv tua tuag tag lawm no. Ces thaum huab tais Suav lawv hnov txog Lis Theeb Txuj lub npe xwb ces lawv yeej tau chim thiab npau taws heev, vim yog tus Lis Theeb Txuj no sawv nres tawm tsam huab tais Suav lawv nyob rau lub sij hawm ntawd. Lis Theeb Txuj tau sawv tawm tsam tua tub rog Suav tuag lawm ntau txhiab ntau pua leej. Vaam Xuj Tshauv twb tau coj ib pab tub rog coob heev mus raws tua tus Lis Theeb Txuj no, twb hais tias tua tau tus Lis Theeb Txuj no tuag lawm. Ua li cas hnub no ho tseem hnov hais tias Lis Theeb Txuj muaj ib tug mej zeej kawm rov qab tuaj muab Vaam Xuj Tshauv lawv tua tuag tag lawm no. Ces huab tais Suav lawv yeej tau chim thiab npau taws heev, lawv thiaj li tau tso neeg rov qab mus xwj mus nrhiav tus Lis Theeb Txuj no nyob rau sab Xov Tshoj. Yog li ntawd Suav thiaj li tau tso ntau pab ntau pawg neeg tuaj ua luam nyob rau sab Xov Tshoj no. Suav thiaj li tau muab ntaub muab xov rau cov neeg ntawd tuaj ua luam ntaub luam xov coob coob nyob rau sab Xov Tshoj, txhawm rau qhov tuaj nrhiav kom tau tus Lis Theeb Txuj no yuav coj mus teem txim. Thaum Suav tuaj txog rau sab Xov Tshoj no, ces ib co kuj yog tuaj ua luam ntaub luam xov txhawm rau qhov tuaj ncig kom thoob plaws txhua lub zos. Ho ib co ces yeej yog tuaj thab plaub thab ntug sib ntaus sib tua, txhawm rau qhov nrhiav kom tau cov neeg muaj txuj seb lawv puas paub txog tus Lis Theeb Txuj no. Tab sis qhov cov Suav no tuaj nrhiav tus Lis Theeb Txuj no nyuaj los yog hais tias tuaj nrhiav tsis tau tus xib fwb Lis Theeb Txuj no, vim yog hais tias Lis Theeb Txuj khiav los txog rau sab Xov Tshoj no, nws tsis nthuav nws tus kheej tawm, los yog hais tias nws tsis khav nws tej txuj ci tes taw, nws kuj los nyob ua ib tug neeg zej tsoom dog dig thiab xwb. Ces thiaj li tsis muaj leej twg paub txog hais tias xib fwb Lis Theeb Txuj yog ib tug neeg tshaj lij ntaus txuj ci tes taw. Ces cov Suav no thiaj li tuaj nrhiav nyuaj. Thaum cov Suav no tuaj, ib co tuaj ua luam ntaub luam xov dhau mus lawm, ces ho muaj ib pab lawv qab tuaj, ces ho tuaj thab sib ntaus thiab. Ces cov Hmoob no thiaj li tau npau taws hais tias, ua li cas cov Suav no tuaj ua luam ntaub luam xov tag, ces lawv txawm rov qab tuaj thab sib ntaus thiab. Ces thaum twg cov Hmoob no pom cov Suav no tuaj ua luam ntaub luam xov nyob rau tej yam kev yam ncua, ces cov Hmoob no thiaj li tau muab cov Suav no tua thiab txeeb lawv tej ntaub tej xov, vim lawv nkag siab hais tias cov Suav no tuaj ua luam ntaub luam xov tag ces rov qab tuaj thab sib ntaus sib tua, tuaj txeeb lawv tej ntaub tej xov los yog tuaj txeeb lawv tej nyiaj rov qab. Ces cov Hmoob no thiaj li rov qab sawv ib pab neeg huab noj huab haus, tub sab tub nyiag txeeb nyiaj nyob rau yam kev yam ncua. Thaum twg yog pom leej twg tuaj ua luam ntaub luam xov, ces cov Hmoob no yuav tsum muab pab neeg ntawd tua pov tseg thiab txeeb lawv tej nyiaj tej ntaub tej xov rov qab xwb ntag. Muaj ib co Hmoob ces lawv tau kev chim kev npau taws rau qhov cov Suav no pheej tuaj thab sib ntaus nyob rau hauv tej zej zog Hmoob, thiab tuaj muab ib txhia tub hluas Hmoob ntaus lawm sab heev los yog ntaus ib txhia txiv tsev uas tsis txawj ntaus nrig tes taw dab tsi li, muab ntaus lawm sab heev li. Yog li ntawd lawv tau kev chim kev npau taws ces lawv cia li lam tau lam sawv mus nyob tos kev tua cov Suav no xwb. Ces lawv yeej tsis txawj ib yam txuj ci tes taw dab tsi li, ces lawv thiaj li raug cov Suav no muab tua tuag lawm coob leej. Kuj muaj ib txhia Hmoob lawv kuj tau kawm txuj ci tes taw qho me ntsis lawm thiab, ces lawv thiaj li tau mus koom tes nrog rau tej Nplog Pub Thawj thiab cov neeg uas txawj ntaus nrig tes taw qho me ntsis thiab yeej txawj khawv koob qho me ntsis tuaj nyob tos tua cov Suav no. Ces tej thaum lawv kuj tuaj tos ncaj cov Suav muag ntaub muag xov, lawv kuj muab tua tuag lawm coob leej, thiab txeeb tau Suav tej ntaub tej xov thiab tej nyiaj tib si. Ces kuj ua rau lawv zoo zoo siab hais tias lawv yog ib co neeg muaj txuj ci tes taw, txawj ntaus nrig tes taw thiab lawv txawj khawv koob, lawv thiaj li muaj peev xwm tua tau cov Suav no. Ces lawv thiaj li sawv ua neeg huab noj huab haus thiab tua neeg rau yam kev yam ncua no. Vim lawv ua ua li no tau ib ntus ces lawv cia li muaj muaj siab rau qhov lawv ua neeg tua neeg rau yam kev yam ncua ntawm no kuj yog ib txoj hauj lwm uas tau nyiaj zoo heev thiab lawv tau cov ntaub cov xov no coj mus muag lawv kuj tau nyiaj zoo kawg nkaus li. Ces lawv thiaj li cia li dhau mus ua ib co neeg tua neeg rau yam kev yam ncua, ua ib co neeg huab noj huab haus thiab txeeb nyiaj nyob rau yam kev yam ncua. Muaj qee thaum lawv tuaj nyob tos kev tua neeg rau yam kev yam ncua ntawm no, tuaj zov ncaj cov Suav uas yog yeej txhob txwm tuaj thab sib ntaus. Cov Suav ntawd yeej yog ib co neeg uas txawj ntaus nrig tes taw, muaj txuj ci siab heev, thiaj li raug cov Suav no muab ntaus sab sab thiab muab tua tuag lawm coob leej. Muaj ib zaug pab Suav no thiaj li tuaj thab sib ntaus sib tua txog rau hauv yawg Tooj Hlau lawv lub zos. Yog li ntawd yawg Tooj Hlau nws thiaj li tau sawv tiv thaiv nws lub zos los yog sawv tiv thaiv nws cov niam txiv zej tsoom. Cov Suav no thiaj li tau kom txuj nrog tus yawg Tooj Hlau ntawm no. Nyob rau ntawm pab Suav no muaj ib tug hu ua Vav Thiab Yeej. Tus Vav Thiab Yeej no yog tus thawj coj nyob rau ntawm cov Suav uas tuaj thab sib ntaus sib tua ntawm no ntag. Yog li ntawd tus Vav Thiab Yeej no thiaj li tau kom nws cov neeg los nrog tus yawg Tooj Hlau no sib ntaus sib tua. Yog li ntawd yawg Tooj Hlau thiaj li tau los kom txuj nrog cov Suav no ntev loo, kuj ua rau tus Vav Thiab Yeej no nws cov neeg raug mob sab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd Vav Thiab Yeej thiaj li tau los nrog yawg Tooj Hlau no kom txuj. Vav Thiab Yeej thiab yawg Tooj Hlau nkawd thiaj li tau los kom txuj ci tes taw, sib ntaus ntev zoj tib pliag, koj los yeej tsis yeej, kuv los yeej tsis swb li thiab ntag. Txuj ci yeej sib nrawg nroos los yog, tiam sis tsuas yog hais tias nyias muaj nyias li txuj xwb. Vav Thiab Yeej tib nrig tua mus, tus yawg Tooj Hlau nws thiaj li tsa loo nws lub luj tshib los thaiv teb ua nws, Vav Thiab Yeej lub nrig fiav si. Yawg Tooj Hlau thiaj li tib ncaws tuaj mus teb ntawm Vav Thiab Yeej tshab tav qhuav, Vav Thiab Yeej thiaj li tib raug taw teb ntawm yawg Tooj Hlau hauv siab ua nws nyias thim nyias li thiab ntag. Vav Thiab Yeej thiaj li dhia rov las kas ob peb lub tod tuaj, fwb pauj fwb pauj fwb pauj tua xuas ko taw nplawm saud los teb yawg Tooj Hlau taub hau ua nws yawg Tooj Hlau nyo nris vau nrov poog rau hauv av. Yawg Tooj Hlau thiaj li sawv tsees los plhws plhws ib ce tag nrho. Yawg Tooj Hlau thiaj li cuam ya tom no tuaj tib tsaug taw teb ua nws yawg Vav Thiab Yeej thaub ncho li ob dag rau tom ntej. Yawg Vav Thiab Yeej thiaj li khiav tib sab tod tuaj, yawg Tooj Hlau thiaj li khiav tib sab tom no mus, ob leeg rov qab los sib kom txuj ci tes taw, koj teg kuv kuv teg koj xwb thiab ntag, sib ntaus ntev zoj tib pliag, koj los yeej tsis yeej kuv los yeej tsis swb kiag li. Tus yawg Vav Thiab Yeej no thiaj li hais rau tus yawg Tooj Hlau no hais tias, niag ntsej muag Hmoob laus, kuv xav hais tias koj laus lawm, koj yuav tsis heev ua luaj twg thiab no, koj cav heev kawg nkaus li thiab yom. Kuv twb tau tso kuv cov neeg nrog koj kom txuj ntev loo, kuv mam li los nrog koj sib kom txuj. Wb twb kom txuj los ntev no los koj yeej tsis sab kiag li. Ua li ntawd koj lub npe hu li cas? Ces tus yawg Tooj Hlau no thiaj li teb rau tus Vav Thiab Yeej no hais tias, kuv lub npe hu ua Tooj Hlau. Ua li ntawd koj ho xav paub kuv lub npe mus ua dab tsi? Ces Vav Thiab Yeej thiaj li hais rau tus yawg Tooj Hlau no hais tias, yawg Tooj Hlau, koj kuj yog ib tug Hmoob uas muaj txuj ci zoo kawg nkaus li. Ua li ntawd koj ho puas paub tus Hmoob lub npe hu ua Lis Theeb Txuj no. Yawg Tooj Hlaus no thiaj li tau teb rau tus yawg Vav Theej Yim no hais tias, kuv yeej tsis tau pom dua nws thiab kuv yeej tsis paub nws li, tiam sis kuv yeej kheev hnov nws lub npe dua los lawm. Ua li koj ho paub Lis Theeb Txuj thiab los? Vav Theej Yim thiaj li hais rau yawg Tooj Hlaus no hais tias, Lis Theeb Txuj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci siab kawg nkaus li, ua li ntawd kuv thiaj li tuaj nrhiav nws ntag. Yog li ntawd koj puas yuav kam los koom tes nrog rau kuv? Yawg Tooj Hlaus thiaj li tau teb rau Vav Theej Yim hais tias, kuv yog ib tug Hmoob xwb, kuv yeej tsis xav koom tes nrog leej twg kiag li. Vav Theej Yim thiaj li rov hais rau tus yawg Tooj Hlaus no hais tias, yawg Tooj Hlaus, yog hais tias koj kam los koom tes nrog rau kuv, kuv yuav muab ib qho phaj tshab kom tsim nuj thiab muaj nuj nqis tshaj plaws rau koj, kom nws tsim nyog rau koj kawg nkaus li ntag. Yawg Tooj Hlaus thiaj li tau hais rau Vav Theej Yim hais tias, koj qhov phaj tshab ntawd yog dab tsi tiag? Vav Theej Yim thiaj li tau hais rau tus yawg Tooj Hlaus no hais tias, yog koj kam koom tes nrog kuv, es koj coj kuv mus nrhiav kom tau Lis Theeb Txuj, kuv yuav muab li 100 choj nyiaj rau koj ntag. Thaum no ces tus yawg Tooj Hlaus thiaj li tau zoo siab heev li. Yawg Tooj Hlaus thiaj li tau koom tes nrog Vav Theej Yim lawv mus nrhiav kom tau Lis Theeb Txuj. Lub sij hawm thaum tus yawg Tooj Hlaus no los koom tes nrog rau pab Suav no lawm, ces tus yawg Tooj Hlaus no thiab pab Suav ntawm no, lawv thiaj li tau ua ke mus nrhiav tus yawg Lis Theeb Txuj nyob rau txhua lub zos Hmoob. Thaum tus yawg Tooj Hlaus no mus nrhiav Lis Theeb Txuj nyob rau txhua lub zos Hmoob ces nws kuj mus nrhiav tau ib co Hmoob uas paub ntaus nrig tes taw los koom tes nrog rau tus yawg Tooj Hlaus no. Ces tus yawg Tooj Hlaus no thiaj li coj pab Hmoob no los koom tes nrog pab Suav no, lawv thiaj li ua ke mus nrhiav Lis Theeb Txuj tau li ntawm peb plaub lub hlis ntawd. Thaum yawg Tooj Hlaus lawv pab Hmoob no thiab Vav Theej Yim lawv pab Suav no, lawv ua ke tuaj mus txog rau hauv Lis Theeb Txuj lawv lub zos, lawv thiaj li tau tuaj mus nug ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Npuag Yiv no hais tias, tus kwv tij, nyob rau nej lub zos no puas muaj ib tug neeg lub npe hu ua Lis Theeb Txuj no? Ces Npuag Yiv thiaj li txawm teb rau tus yawg Tooj Hlaus hais tias, nyob rau hauv peb lub zos no mas yeej muaj ib tug txiv neej Hmoob lub npe hu ua Lis Theeb Txuj li nej hais kawg. Tiam sis tus Hmoob lub npe hu ua Lis Theeb Txuj uas kuv paub no mas, nws twb laus laus lawm, tsis paub hais tias seb puas yog tus nej hais xwb lauj. Ces thaum no tus yawg Suav Vav Theej Yim no thiaj li muab kiag ib choj nyiaj coj los ntiav kiag tus kwv tij Hmoob lub npe hu ua Npuag Yiv no hais tias, tus kwv tij, muab ib choj nyiaj no rau koj tso, thov koj coj peb mus qhia Lis Theeb Txuj qhov chaw nyob rau peb. Thaum koj qhia tas lawm, mam li rov qab muab ob choj nyiaj ntxiv rau koj ntag. Ces thaum no kuj ua rau Npuag Yiv zoo siab heev li. Thaum no Npuag Yiv thiaj li coj yawg Tooj Hlaus lawv pab Hmoob no thiab yawg Vav Theej Yim lawv pab Suav no mus qhia Lis Theeb Txuj qhov chaw nyob rau lawv lawm. Npuag Yiv coj lawv mus txog ntawm Lis Theeb Txuj lub tsev, ces Npuag Yiv thiaj hais qhia rau yawg Tooj Hlaus lawv hais tias, Lis Theeb Txuj lub tsev ces txawm yog lub no ntag. Ces thaum no tus yawg Vav Theej Yim thiaj li muab kiag ob choj nyiaj cev kiag rau tus yawg Npuag Yiv. Ces Vav Theej Yim cov neeg thiaj li mus vij vog tag nrho Lis Theeb Txuj lub tsev. Ces thaum no lawv thiaj li mus ntes kiag tau Lis Theeb Txuj. Thaum no cov Suav thiaj li hais rau tus yawg Tooj Hlaus no hais tias, tsam no peb twb tuaj nrhiav tau Lis Theeb Txuj thiab peb twb ntes tau Lis Theeb Txuj lawm, ces peb yuav coj Lis Theeb Txuj mus rau txim lawm puag Suav Tuam Tshoj teb. Yog li ntawd peb yuav tsis muaj chaw dab tsi siv nej lawm, ces nej mus nej. Ces thaum no yawg Tooj Hlaus lawv thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Ces pab Suav uas yog tus yawg Suav Vav Theej Yim no, lawv thiaj li tau coj Lis Theeb Txuj coj mus rau txim nyob rau puag Suav Tuam Tshoj teb lawm. Hnub uas yawg Tooj Hlaus thiab pab Suav no lawv tuaj ntes xib fwb Lis Theeb Txuj, ces xib fwb Lis Theeb Txuj tus tub thiab tus nyab nkawd txawm mus rau pem teb lawm, tsuas tshuav ob tug niam txiv laus nyob rau hauv tsev lawm xwb. Ces thaum tus tub thiab tus nyab rov qab los txog ces leej niam thiaj li qhia rau tus tub thiab tus nyab hais tias, tub, hnub no nyab neb mus rau pem teb lawm, tshuav koj txiv wb ob tug laus nyob rau hauv tsev no, ces txawm pom yawg Npuag Yiv coj tau ib pab neeg txawv txawv tuaj muab koj txiv ntes mus lawm. Saib cov neeg ntawd mas ntxim li yog ib co neeg phem ntag. Yog li ntawd koj yuav tsum tau xa xov mus qhia rau koj txiv tus tub kawm uas lub npe hu ua Leem no, kom kav tsij maj ceev nrooj tuaj mus pab koj txiv, tsam ib pliag cov neeg ntawd muab koj txiv coj mus ua li cas lawm. Ces thaum no xib fwb Lis Theeb Txuj tus tub lub npe hu ua Lis Pov no thiaj li tau tuaj mus nrhiav Leem nyob rau puag nraum lub zos Hav Vaj Tsuas lawm. Muaj ib hnub Leem pob ntseg sov so, ho hnov zoo li Leem ntxhov ntxhov siab tag zog. Leem yeej xav lawm hais tias nyob rau hnub no mas yeej yuav tsum muaj ib qho teeb meem xwm txheej dab tsi uas leej twg yuav coj tuaj qhia rau Leem ntag. Yog li ntawd Leem thiaj li tsis mus liaj mus teb, hnub no Leem thiaj li nyob hauv tsev tos. Leem nyob ib tsam zoj ua li cas txawm hnov suab nees hee lawm thiab nees dhia tig toog tig toog tuaj nres kiag rau nraum Leem tog tsev lawm. Leem thiaj li tawm tuaj mus saib seb yog leej twg no, ua ciav txawm yog xib fwb Lis Theeb Txuj tus tub Lis Pov ntag. Leem thiaj li hu luag ntxhi hais tias, Tij laug Lis Pov, koj tuaj los sav? Xav hais tias yog leej twg no, tau ntev ua luaj li lawm tsis tau sib ntsib, los lawm hauv tsev no los haus ib pas dej tso, muaj dab tsi wb ob tug kwv tij mam li sib tham. Ces Leem thiaj li coj tij laug Lis Pov mus rau hauv tsev. Leem thiaj li ce kiag ib khob dej rau tus tij laug Lis Pov no haus tag, Leem thiaj li txawm nug tus tij laug Lis Pov no hais tias, Tij laug Lis Pov, twb tau ntev lawm kuv tsis tau tuaj mus saib xib fwb nej li. Ua li koj tuaj ntawm no koj haj tuaj tsham kuv xwb los yog koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj ntsib kuv? Tij laug Lis Pov thiaj li txawm teb qhia rau Leem hais tias, Kuv tuaj ntawm no ces yog kuv xav tuaj qhia rau koj hais tias muaj ib pab neeg phem tuaj muab kuv txiv ntes mus lawm, tsis paub hais tias pab neeg phem ntawd yog leej twg thiab muab kuv txiv ntes coj mus rau qhov twg lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xa xov tuaj qhia rau koj, kom koj pab mus nrhiav kuv txiv seb pab neeg phem ntawd yog leej twg thiab coj kuv txiv mus rau qhov twg lawm. Thaum Leem hnov dheev hais tias muaj ib pab neeg phem tuaj ntes xib fwb Lis Theeb Txuj mus lawm, yog li ntawd Leem thiaj tau mob siab maj ceev nrooj mus rau nraum xib fwb Lis Theeb Txuj lawv zos, mus soj ntsuam seb qhov teeb meem no yog vim dab tsi tiag lawv thiaj li tuaj ntes xib fwb Lis Theeb Txuj mus lawm. Thaum Leem tuaj mus txog, ces xib fwb Lis Theeb Txuj tus poj niam thiaj li hais qhia rau Leem hais tias, nyob rau hnub ntawd, tub Lis Pov thiab nyab Lis Pov nkawd mus rau pem teb lawm, tshuav nkawd ob tug laus nyob rau hauv tsev xwb, ces txawm pom Npuag Yiv coj tau ib pab neeg txawv txawv tuaj muab xib fwb Lis Theeb Txuj ntes mus lawm xwb, yeej tsis paub teeb meem tom ntej tom qab yog li cas tiag. Thaum no xib fwb Lis Theeb Txuj tus tub hu ua Lis Pov no thiaj li tau coj Leem nkawd ncaj qha mus rau tom tus kwv tij Hmoob lub npe hu ua Npuag Yiv no lub tsev. Nkawd thiaj li mus ntes kiag tau Npuag Yiv, ces Leem thiaj li nug Npuag Yiv hais tias, pab neeg uas koj coj tuaj txhom xib fwb Lis Theeb Txuj, lawv yog leej twg thiab nyob rau qhov twg? Vim li cas koj thiaj li coj pab neeg ntawd tuaj txhom kuv tus xib fwb Lis Theeb Txuj mus lawm? Koj cia li qhia los, yog koj tsis qhia los kuv yuav muab koj tua kiag ntag. Thaum no ces Npuag Yiv thiaj li tau thov lo lus hais tias, ub, thov los thov neb tsis txhob tua kuv, kuv mam li qhia neb. Npuag Yiv thiaj li qhia rau Leem thiab Lis Pov nkawd hais tias, pab neeg no kuv yeej tsis paub, tiam sis muaj ib tug Hmoob nws lub npe hu ua Yawg Tooj Hlaus no, ntxim li nws yog tus coj ntawm cov Hmoob ntag. Nws kuj tau coj ib pab Suav tuaj txog rau ntawm no, ces lawv kuj tau tuaj nug kuv hais tias, nyob rau hauv lub zos no puas muaj tus Hmoob lub npe hu ua Lis Theeb Txuj. Ces kuv thiaj li qhia rau lawv hais tias, hauv peb lub zos no muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Lis Theeb Txuj no ntag. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau ntiav kuv kom kuv cia li coj lawv mus qhia Lis Theeb Txuj qhov chaw nyob rau lawv. Ces kuv thiaj li tau coj Yawg Tooj Hlaus lawv mus qhia Lis Theeb Txuj lub tsev rau lawv, ces lawv thiaj li muab nyiaj rau kuv, ces lawv thiaj li tau ntes xib fwb Lis Theeb Txuj mus lawm. Kuv tsis paub hais tias yog lawv coj mus rau qhov twg lawm. Kuv tsuas paub li no xwb, vim yog kuv raug ntiav lawm, kuv thiaj li tau coj Yawg Tooj Hlaus lawv mus qhia xib fwb Lis Theeb Txuj lub tsev rau lawv, ces lawv thiaj li tuaj ntes xib fwb Lis Theeb Txuj mus lawm. Thov neb tso kuv, neb tsis txhob tua kuv. Ces Leem thiaj li tsaug taw ua nws yawg Npuag Yiv ntog nrov poog ntawd ces Leem thiaj li tau mus nrhiav tus Yawg Tooj Hlaus nyob rau puag nram lub zos Phu Mauj los yog lub zos Roob Pos Huab ntawd lawm. Thaum Leem tuaj txog ntua rau hauv lub zos Roob Pos Huab no ces Leem yeej ncaj qha mus rau ntawm Yawg Tooj Hlaus lub tsev xwb ntag, vim thaum ub Leem twb tau tuaj so ib hmos rau hauv Yawg Tooj Hlaus lub tsev, ces Leem yeej paub Yawg Tooj Hlaus zoo zoo thiab yeej paub Yawg Tooj Hlaus lub tsev. Ces Leem thiaj li ncaj qha mus rau ntawm Yawg Tooj Hlaus lub tsev, tiam sis mas Yawg Tooj Hlaus muaj ib pab neeg yeej zov Yawg Tooj Hlaus lub tsev zoo zoo li lawm thiab ntag. Yawg Tooj Hlaus cov neeg thiaj li los thaiv kiag Leem kev thiab hais rau Leem hais tias, tus kwv tij, koj yog leej twg thiab koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj ntawm no? Leem thiaj li tau hais rau Yawg Tooj Hlaus cov neeg hais tias, Kuv lub npe hu ua Leem, kuv tuaj ntawm no yog kuv xav tuaj ntsib yawg Tooj Hlaus ntag. Yawg Tooj Hlaus cov neeg thiaj li hais rau Leem hais tias, Koj yuav mus tsis tau, nyob twj ywm ntawm koj, peb mam li mus raws yawg Tooj Hlaus tuaj. Ces thaum no lawv thiaj li mus raws kiag tau yawg Tooj Hlaus tawm plaws hauv tsev tuaj. Yawg Tooj Hlaus thiaj li hais tias, Ub, tus kwv tij, koj muaj hauj lwm dab tsi koj thiaj li tuaj txog rau ntawm kuv tsev no? Leem thiaj li hais kiag rau yawg Tooj Hlaus hais tias, Yawg Tooj Hlaus, ua li cas koj yuav txawv ua luaj li lawm? Thaum ntawd kuv tuaj koj twb tsis muaj neeg zov tsev li los sav, ua li cas tsam no koj yuav muaj tub txib tub txuas nyob zov koj tsev thoob plaws ntawm no li? Yuav los ntsib koj xwb los twb los ntsib tsis tau. Ua li ntawd, koj ntes kuv tus xib fwb Lis Theeb Txuj mus tso rau qhov twg lawm? Yog hais tias kuv tus xib fwb tseem ua li cas thiab, kuv yuav tsis tseg nej cov ntawm koj ib tug kiag li. Thaum yawg Tooj Hlaus hnov hais tias Leem tuaj ntawm no yog Leem tuaj nrhiav Lis Theeb Txuj, ces yawg Tooj Hlaus thiaj li hais rau Leem hais tias, Au, koj tuaj nrhiav niag ntsej muag laus ntawd los? Tsam no koj yuav nrhiav tsis tau nws li lawm os. Ces txawm luag ob peb suab nrov nrov tag nrho. Leem thiaj li tau hais rau tus yawg Tooj Hlaus no hais tias, Nej cia li tso kuv tus xib fwb los, yog hais tias kuv tus xib fwb tseem ua li cas thiab, kuv yuav tsis tseg nej cov ntawm koj ib tug twg txoj sia kiag li. Thaum no yawg Tooj Hlaus lawv saib zoj Leem tib leeg xwb, ces yawg Tooj Hlaus lawv txawm hais muaj plhus ntsuav hais tias, Cas peb yuav ntshai koj ua luaj li? Lawv, nej puas ntshai na? Ces yawg Tooj Hlaus cov neeg txawm teb zom zaws hais tias, Peb ntshai kawg li tiag. Ces lawv sib tw luag zom zaws, ua rau Leem npau taws vog. Leem thiaj li thau loo Leem rab ntaj los taw kiag rau lawv hais tias, Nej cia li tso kuv tus xib fwb los, yog hais tias kuv tus xib fwb tseem ua li cas lawm thiab, nej cov ntawm koj yuav tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no. Thaum no yawg Tooj Hlaus thiaj li hais rau nws cov neeg hais tias, Cov hluas, niag ntsej muag Hmoob no hais lus loj dhau lawm, qhia kev cai rau nws soj. Ces yawg Tooj Hlaus cov neeg thiaj li rho loo ntaj zom zaws los nrog Leem sib ntaus. Tus yawg Tooj Hlaus cov neeg thiaj li thooj txhij los muab Leem mos. Leem thiaj li kiv ntaj tom no tuaj mus npaum nkaus li thob log ntog, cuag tso twj lub kiv ntseeg kawm tuaj mus, xa ua nws tus yawg Tooj Hlaus cov neeg ces tej plab tej hauv siab ces ntuag tsheej kab, ho tshua hnov suab ntaj ces nrov nrib nrib nreeb reeb ntaj tawm txim liab pes vog, ua nws yawg Tooj Hlaus cov neeg cov ntaj khi tag tu tag poob pawg lug rau hauv av. Thaum no ces yawg Tooj Hlaus cov neeg kuj yog hais tias raug mob sab kawg kiag li, da luj luam rau hauv av lawm xwb. Yawg Tooj Hlaus thiaj li rho loo ntaj cuam ya pem los nrog Leem sib ntaus. Leem thiab yawg Tooj Hlaus no nkawd sib thav ntaj tib pliag ntev zoj, tshua hnov suab ntaj ces nrov nrib nrib nreeb reeb ho ntaj ces tawm txim liab pes vog. Leem yeej tua tom no tuaj mus ua rau yawg Tooj Hlaus ces thaub nchws ncho xwb ntag. Leem thiaj li dhia cuam ya ib tis tom no tuaj mus siab txij nkaus neeg, tib tsuav ntaj saud tuaj mus yawg Tooj Hlaus zam dhau plaws teb ua nws av txawm lug ntawm yawg Tooj Hlaus ko taw, tib laim ntaj tuaj mus yawg Tooj Hlaus zam dhau plaws. Yawg Tooj Hlaus thiaj li kiv ntaj laim ntaj tom tuaj tib ntag tuaj mus Leem zam dhau plaws lawm thiab. Leem thiaj li kiv ntaj tom no ob peb lub sib law liag tom no tuaj mus teb ntawm yawg Tooj Hlaus hauv siab, ua nws ntuag kiag ib kab, lub qhov nqaij ntxi lus ntshav npau rhiv hauv tuaj. Leem thiaj li rov qab tib ntag saud tuaj yawg Tooj Hlaus tsa loo ntaj los thaiv teb ua nws yawg Tooj Hlaus rab ntaj tu nrho ob yas. Leem rov qab tib kiv ntaj los mus twb kiag rau yawg Tooj Hlaus lub caj dab. Leem thiaj li nug tus yawg Tooj Hlaus no hais tias, Koj ntes kuv tus xib fwb coj mus tso rau qhov twg lawm? Koj cia li qhia los, yog koj tsis qhia los koj caj dab tu kiag tam sim no. Yawg Tooj Hlaus thiaj li tau thov Leem tias, Ub, thov lauj tus kwv tij lauj, thov koj tsis txhob tua kuv tso kuv mam li qhia koj. Koj tus xib fwb raug ib pab neeg Suav tuaj puag Suav Tuam Tshoj teb tuaj ntes tau coj mus lawm. Nyob rau ntawm pab neeg Suav no tus thawj coj hu ua Vav Thias Yim no, lawv tuaj ntes tau koj tus xib fwb, lawv coj mus rau txim nyob rau Suav Tuam Tshoj teb lawm. Thov koj tsis txhob tua kuv, thov koj tso kuv mus lauj. Thaum no Leem thiaj li tsauj taw ua nws tus yawg Tooj Hlaus ntog vij voog khwb rwg ntxis rau ntawd. Ces Leem thiaj li maj ceev nrooj mus caum Leem tus xib fwb nyob rau Suav Tuam Tshoj teb lawm. Nyob rau ntu no ces peb tsuas mloog los tso tseg txij li no xwb. Mam li npaj siab npaj ntsws mloog zaj txuas ntxiv tom ntej no. Thaum kawg no thov ua tsaug tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Thov kom mloog tag lawm los txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab xav thov kev txhawb nqa los ntawm txhua tus phooj ywg. Yog hais tias tus phooj ywg twg nyuam qhuav tshawb los pom kuv tshooj Hmoob Asia dab neeg ntawm no, yog tus twg ho tsis tau mus nias like nias share, nias subscribe caum kuv cov dab neeg los thov pab mus nias like nias share, nias subscribe caum kuv cov dab neeg thiab. txawm ua kev txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau kuv, es kuv thiaj li yuav muaj siab mus nrhiav cov dab neeg lom zem coj los tham tsim txoj kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke nyob rau ntawm tshooj YouTube Hmoob Asia dab neeg ntawm no. Ua tsaug, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.